Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video na about two Nigeria family wey buy apartment for Italy. The wahala wey dem dey now. One for inside go come pay the about 10,000 euros, while the other one na about 6,000 euros. Although the both of them don take lawyer, but they need to still spend a lot of money. So the mistake wey dem make, wey fit happen to anybody. So they call me, they let me know say na two different families. So say see wetin happen o, they buy apartment for Italy o, see wetin happen, see the mistake wey dem make, say how much they wan come pay. So they explain to me, they say make I bring am come out so that other people go still learn lesson. So the first one for inside na that of about 10,000 euros. Talk say dem see the house, they go look am, dem like am. So the price dem agree. So they come tell them say this house so na central heater dem dey use o. So the gas, the heater na central heater. So una know say this central heater na dem dey on am by their self, get wetin dey on am, dey off am. Even if you no even dey outside, sometimes they go still on am. Personally, any house, any apartment be say na central heater, me, I no dey like am because if I no dey house, I no need heater, I off am. Na me go decide when I want to on my heater. No be dem wan decide am for me. So that of apartment wey be say na centralizator for heater, personally, I no dey like am. So the owner of the house wey wan sell the house give them, bring the documents and everything. So they come tell them say debt dey wey dem dey owe for the heater, for the condominium money and the central heater money na about 10,000 euros. So bank come ask them say since this money dey ground, notaio don see am say this money dey ground, how una wan do am? Una wan just pay the money direct give the administratrice direct, or na the person wey wan sell the house wan pay the money give the administratrice? How una wan take do am? They say the this thing ask them, the notaio, make dem for confirm how bank wan take do am. So according to them, they talk say they agree say make the man wey wan sell the house pay the money direct put for the administratrice account, say no wahala. So na bank come agree, they come forward all the money, na there for make mistake o, put am for the person wey wan sell the house account. Na dem sign the paperwork o, dem sign the LAT for the house, everything. Dem talk say about 6 months later, na letter come meet dem say dem never pay the centralizator, the condominium, the heater money, about 10,000 euros. Wetin be say dem never pay? Na the person wey first dey the house na im suppose pay. Dem talk say that one e no pay. Dem dey call im number now, im number no dey go. So the mistake wey dem make, I wish dem know as dem wan buy the house, dem go tell dem say dem no want, because if you don go, you don already sign. But talk say no, dem go by their self pay the money, the condominium money, the central heater, the condominium, but dem for by their self pay am. So dem go come deduct am for the money wey dem wan pay. If, for instance, now dem wan pay the man 100,000 euros and e dey owe 10,000 euros, dem go pay am 9,000 euros. The remaining 10,000 euros, dem go pay am direct. Dem go still get the receipt. So na that one be the mistake wey dem make o. So the man say go pay. Now the man no pay. Although say they don take lawyer, they don write go give the family. But that's the person wey sell the house. But at the end, they go spend a lot of money. So the second one for inside, na still similar issue, my people. Na still condominium money. The person wey first get the house get condominium money of about 5,000 euros. They still see am everything. The man say make no worry, give them hope say dem go send, dem go pay the money by their self. At the end, they buy house finish, they bring the letter come, they come pay the money because the person wey sell the house give them, the former landlord, no pay the money. They say don still take lawyer because they no fit pay and everything. But at the end, they go still spend a lot of money. If you wan buy apartment for Italy, na condominium, make una look am. If dem dey owe condominium money, this central heater money, make una no gree make those people wey wan sell am pay direct. No, you go pay am direct, deduct am for their money, because e happen we wan still buy our own. Person wey first get the house dey owe condominium money. It was about 800 and something euros. So they don, I say no. Even the agent tell us say make we no gree, make we by ourselves pay, because they don comot, e don go. So that moment wey we wan go sign LAT, that moment, then that condominium money, the administratrice, the account, they just send am. We deduct everything. We comot am, everything. We just do the calculation in front of notaio. The administratrice, na we by ourselves with our name, forward am go. The receipt dey with us, everything clear. So e better pass say they go tell you say no problem at the end, no wahala. At the end, na you go come You fit no come pay the money, but you go spend a lot of money for lawyer wahala because e don dey your neck. Make we dey very, very careful. Make we don't make this kind mistake. I pray make God help them. Make God see them through. Say this money no go pay am again because una know this country get the way e be in some cases. Okay, we just pray make dem get that, make no pay the money back, make everything dey okay with them. Make we dey vigilant, make we no fall victim. Thank you and remain blessed.